Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, begulai baru kitai kelemai tu peninga beperindang kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai Ensera Keling enggau Kempi Padi Matak Kayau ari Emperan Bukit Rawan. Aram kitai mending ke tusun ke sembilan ku nemu bala kitai lama udah nganti ni. Sigi baka iya. Aram kitai mending ka. Nyadi ba ujung tusun ke ke lapan aku ngeleka ke ba entang ngayang mit nya deh. Ngayang langit kudi. Iya ke nganjung pemakai ngagai rumah pasung. Semua utai disuaka ke magang iya ke dema iya nya. Nya meh meda siku tenyu nadai lengan te nganti diri empu ke parai. Kemua ke ari tisi agi iya meda bisi apai tuai ri siku tuai gamal nyebuban banan. Kulit aja ke ngelindung tulang depeda iya. Nya alai enti kita berati ke bala peninga ke disebut aku ba tusun kelapan nya deh. Iya ke dalam nya endang segi tai selat ke ditangkap orang, paimban, ngitar, pia mega ulin ke ditangkap orang dia lalu bisi iya. Dua iku da agi apai tuai orang enggau ke bukai ke dipeda iya. Enda ibuh ke kitai tan nemu tenyentuk endar penyampau nya menyadi au. Ha ba tusun kelapan kita bisi udah ninga. Laban pengasih ngayang tu ngagai bala orang ke ditangkap laban tuju pejalai endang sigi ka ngambi bala orang nya taja iya enda ngelala. Nya meh semua diberi pemakai memagang. Tang orang keterubah delawa iya kenang ditanya endar iya ke gali nya tadi gali ba apai imban deh ngitar. Nya alai iya lalu nanya kasih amat nih meda. Aaa. Aya anak raga bala kita ke bukai. Nyadi aku tu dinga kita jaku aku. Aku ngayang mit, aku ngayang mit. Ngayang mit aku. Nyadi kita anang irau au. Anang tusah ati. Iya ke suwa ke diberi aku tu ngidupka kita. Nya alai ditu aku enggai enda madah. Sapa bagi kita ditu datai ari Emperan Bukit Rawan. Aku ngayang, aku ngayang. Pia ku jaku iya menyadi. Laban orang dia enda ulih meda malam petang utai nya dia. Ngayang ulih meda gaya mua bala retu. Nadai kami ulih meda di gat. Enda ulih kami meda. Aah kita enda ulih meda aku. Uji angkat ke jari kita aku ulih meda. Nya alai, dia deh ngayang lalu meda ngitar taja gali dangkat ke jari tak semua ti ulih angkat menyadi au tunjuk jari iya. Lebat ke mua ari kanan ke nadai agi mua ari kiba nya ke angkat dangka angkat angkat ke iya nemu ngayang reti. Ngapai imban dangkat ke iya. Em. Ngi selat dangkat ke iya. Sida tubuh tiga nya. Nyadi ke bukai nadai ngangkat ke jari tang apai tuai orang siku ke beragum. Tuai amat depeda buban banan munyi ku aku. Depeda ngangkat ke lengan diri empu. Akai ni. Iya ke temu ngayang semina tiga iku aja ah sida iya serumah ke ditangkap bala paulap. Semina meh anak nemu ni bagi. Ni bagi ngitar, ni bagi apa umban, ni bagi selat. Lalu sapa apai tuai siku agi munyi ku aku ba tusuk kelapan nya. Tuai amat dipeda. Nya alai iya lalu madah bala kita ke bukai nya anang irau. Taja aku nanya kediri empu bala ari emperan. Bukit Rawan. Laban ditu aku enggai enda madah. Bala kami ari Emperan Bukit Rawan deka ngambi kita pulai. Enda mukai-mukai deh menyadi. Apai Imban labuh ai mata. Enda lah tat ke iya. Labuh ai mata iya. Baka nya mega enggi Selat. Ai mata iya naya, nyuka enda lah tat ke diri empu ka nyabak ninga bisi orang datai ari menua Emperan, Bukit Rawan. Tang, iya ke amat ngenyinu ke ati endar apai tuai ke tuai amat buban banan nya peda ngepai ke jari ngagai ngayang maya tau. Oh ngepai ke jari dapai tuai nya tadi ngagai ngayang nya mengayang lalu mengansak nganjak ngagai iya ngagai petuai nya ke nyelai daripada iya. Dia deh ngayang lalu ngama lengan ngama jari ngayang lalu nelai iya. Sapa deh agi? Sapa deh ngepai aku? Kati dei ari emperan Bukit Rawan. Nya alai apai tuai nya tadi lalu maut maut lengan ngayang nya maya tu tadi kena paut lalu pending ngayang uhh nyu semak ngagai mulut apai tuai nya dinga apai tuai nya tadi mansut ke jaku ke munyi tu. Uhh ngayang. Amat dei tu ngayang aku bejalai aku anak tuai di menua orang amat dei tu ngayang enti deh datai ari emperan rawan. Ngayang sapa di dana. Ngayang sapa di dom. Ari jaku di pen aku. Asai ke ninga puluh taun ke udah lalu. Nya alai aku disumpah antu. Enda nemu enda nemu parai. Aku nganti ngayang ngayang mit aku datai. Amat di tu igat. Enti ti dei bai aku pulai anak ngagai menua Emperan Bukit Rawan. Aku tuai tuai dulu. Demperan Bukit Rawan, aku puluh taun udah enda pulai ngagai menua aku empu. Pia deh ko apai tuai nya bejaku. Tiga bulan ngitar apai Imban enggau Selat diau dia baru sida tiga ninga bisi siku da agi ari Emperan Bukit Rawan. Sida tiga endang lala menyadi. Laban utai dia tepetang tegayam belama-belama. Sekumbang sida ke udah kena tangkap. Kesema jaku munyi tu jaku. Kerengit nadai teling endur tama ba entang nya endur nya. Nadai meda penampak. Nadai. Semadi ba pintu dibuka baru ulih meda penampak ti siang hari. Haa. Ni. Ah. Huh. Leka kita dulu bentang ngayang tu menyadi au. Sapa enda mapai tuan nya ila meh kitai nemu anai irau. Tentu ngayang deka ngangkat keterimpu ari menua nya ari endur nya madah keterimpu udah datai. Tang ngayang berantu. Nya alai nyamai aku nyebut munyi tu menyadi ngayang ngayang langit kudi nya meh kebuah di datai di menua emperan Bukit Rawan dada ke baru laban semengat di kitang-kitang di menua Sebayan. Sinu nang begulai ba entara sebayan jenuh enggau menua Panggau Sebayan ke dempu kepil padi. Ba pengidup ke udah dulu ngayang di kala begulai enggau Manang Burik lalu di serambau enggau Manang Burik. Orang ke betemu enggau di ke dalam nya. Sumpah iya ngayang chukup bisa semampai nganti pemulai penatai di belama lama lama. Tu ke ngasuh semengat di ngayang langit kudi begitang enda datai demandai jenuh. Laban iya semampai rangau-rangau ngangau ke di belama lama. Siang, pagi tau ke lemai. Ukai semuti ari emparan nya bersebayan kena tau duti ngesuh danjan ngayang langit kudi. Ukai ketegal semina ba langai tingang ukai semina ba tangai aja. Laban semua didinga kemping padi bujang melimbi besi ke ngasuh di. Ulih ngenatai kediripu baru ba ati orang ke lurus. Nya alai apai tuai nya enda disagi parai taja bepuluh taun ke udah lalu. Nya alai peninga leka ke kitai kenang entang nya nasit enda labuh ai mata aku. Em tu meh siri danyi Panggau Libau Vol dua. Nadai pengerugi kita enggau aku menyadi. Begadai gadai aku ngerintis jalai ngatur ensera tu ngambi ke oh tu kebuah. Apu neh tu tai ke nyadi ni RTC. Anya meh iya. Kitai ka berunding luar ari utai ke terunding kitai ke selalu derunding kitai. Ngambi ke siri danyi Panggau Libau dua enda ngelebu bala kitai taja orang ke sama tang jalai cherita iya enda sebaka. Nya alai menyadi nyelingkut baru kitai mulai ke ngagai emparan nyabur sebayan laban iya ke empu tu. Iya ke begulai enggau bujang likau kitai au aha menyadi antu gerasi dua iku diri menyadi nya. Bujang likau suba ke kala nulung unching ke meri iya duku neh haa nyabur chundur kedang sepuh ari belakang. Nyelai ga duku nyabur nya suba diberi ngagai unching. Patah duku nya suba. Tang dipejantil ke keling baru uhh datur depangau libau. Ah. Ni. Nyu seka nyelewit nikal baru. Keba iya flashback munyi kurang minta ampun ngena leka jaku nya ku au. Lebuh siti-siti cherita ba TV pun kenya meh iya. Em kita meda drama. Nya alai lebuh maya emparan nyebur sebayan ke udah madah ngagai Keling bejaku iya madah munyi tu anang nganti aku ti kita udah datai. Lak ka aku. Aku deka nyerang numbang ngena chara aku empu. Ha, tu iya. Nya alai hari siti menyadi sepengudah ke begulai betemu enggau uhh Bujang Likau munyi ke beli au uhh belang pantang nya. Pantang ke mayuh enda ba tubuh iya nyadi mensia tang sigat amat. Nya alai seduai tadi ngena chara lesap seduai empu nama ke terimpu ngagai pintu kuta menua. Tadia meh seduai menyadi bejalai musin menua. Amar tanah amar derumah seduai berati ke semua utai. Dia deh emparan nyabur sebayan iya lalu nanya Bujang Likau tu uhh Kebelang Pantang. Uhh ka meh aku enda ngumbai deh munyi tu menyadi tau aya tau nadai ngawa di ketuai agi ada ari aku da menua mensia. Bisi utai bukai ke ulih ngasuh bala apau ulap tu lemi lemi laban apau ulap tu sigi ditulung begagung ke penemu utai ke udah diberi bala menyadi dinya. Iya ngembuan kelambi kelambi ke diberi Antu Gerasi. Nya alai dia da belang lalu madahka iya uhh nikau tu tadi ngan jadi enda wat ngan jadi enda menyadi igat anak. Ih, malu enda aku nyebut munyi nya gedi emparan. Gedi tak tak ari Panggau Libau. Hei. Tunsang aku nyebut di nganak ke di Bunggal tuau manah agi. Pia ku antu nya. Au munggal. Uhh. Nyadi kelambi bala menyadi aku enda ulih. Kingatka, enda ulih pantap ngena besi mensia da baruh dunya. Nadai. Endang aku empu enda ulih. Udah ku nyebut ke dimadah ke ti. Bekeni-keni pen pengelemi nadai ulih giga. Nya memparan nyebut sebayan amat tenyung aru pala menyadi. Kati ku rajut utai bukai ke diberi ngagai Apa Ulap deh. Aa nya enda aku nemu bedawa ke nya. Ukai enggai nulung kuntang nya. Nyadi ba runding aku tau bunuh tau bunuh baka nya meh nya nadai aku nemu. Pia deh ku iya bejaku. Amat ga munyi ku iya. Nadai alah iya. Uhh pia ku Emparan. Beketu ku tu. Uhh uji tuan niki ke sadau. Tuan niki ke sadau. Ngena chara tua ke lesap tu. Tak serungkai meh tua utai dibelah sadau din. Engka bisi eh nya meh utai ke patut, utai ke tau dibuai diar ke ari rumah panjai tu ngambi ke orang ditu lemi. Pia ku Nyabur Sebayan madah ngagai Bujang Likau. Au meh aram tua ngiga. Legi ku ngemau iya. Anyau meh seduai menyadi ngena chara lesap munyi ku aku. Indah enda baka ribut ke mepuput, baka angin ke enselit sebelah nya. Nya meh chara seduai iya keba berantu. Huh, ensera menyadi au aha. Nama tekena uli iya. Au ah. Onyam seduai ke sadau. Datai di sadau apai ulap. Nya melikau tu tadi tak lalu nyium nama ti ke patut, ngemau nama ti ke giga seduai iya nadai ga. Bih tajau semua utai lupung semua utai de tak teserungkai magang lanji nama macham utai de sadau. Tang nadai. Enda temu. Apu pia deh ku jaku. Hah. Kesepiak agi tua. Ai de serungkai de seduai ga sepiak udah sepiak sepiak agi pemanjai rumah Apai Ulap amat panjai. Tang, semimit nadai meh ulih disium seduai iya. Ka ke ulih sium munyi ku aku tai chit tai mayau sadau din. Amat kasih ka seduai dua anang kelalu. Eh minta ampun menyadi au. Nyebut sebayan ngelikau. Amat deka kelia menyadi orang bisi orang tinduk da sadau mayau pen sadau kemi da sadau macam utai ni aaa aku ampit nyadi tinduk da sadau agi bujang bujang lanjau menya uhh nya iya mantai ka pengingat haa nya menyadi tenang deh utai ka digiga nya tadi ke patut da temu. Empu pia ku jaku telai seduai sadau amat rapit ditu naruh semua utai. Dia deh emparan nyebur sebayan terunding. Ah dah. Anang ngiga tekena patut giga. Tak uji mah. Tak bara baka bekeni chara ngereja ka ulap. Bah, bekeni ketua nama lalu kereja ke malam tu? Ooh, anang enda tau. Aku ukai tuai kayau, pia ko Emparan. Nama aku empai ninga panjung aki aku. Aku sigi bedau. Bah, ti baka nya nama pengawa tua dah. Nya meh seduai nyengaru pala benung besadau. Aaa. Dinga di enggal. Kena tua ngapus ke malam enggau orang tak benung endar ke nya deruai. Nyin. Malik dingin pening dingin. Pia ko emparan nya bor sebayan. Nunjuk ngagai sadau siti. Nong. Kira matakah. Lima pintu ari bilik Paulap. Din tadi lebuh maya aku ke ngiga kin nyium lebuh ngelesap ke diri empu beketau. Bisi aku meda indu dara unggal. Indu dara. Nama di empai bini dunggal. Aku nyabur sebayan nyadi nanya Bujang Likau. Akai orang ka betachah nyabur sebayan ngasuh Bujang Likau ngayap. Ah leka ke aku dulu. Keni enda. Dua dua tu emparan tu ngayap ke enda tu menyadi. Ba komen ba baruh nya da suah kita ngayap emparan kini ba menua munsuh. Manah tau nama kita ka Ka ngejik-ngejik ngasuh ke ngusai iya ngayap. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Komen ba baruh dia. Terima kasih.